Oleksandr Sırskiy, Ukraina Silâlı quvetleriniñ yañı baş komutanı. O, eki yıldan berli bu maqamda bulunğan general Valeriy Zalujnıynıñ yerine keldi. Bu kibi qararnı Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Valeriy Zalujnıynen körüşken ve brigada generalları Andriy Hnat, Mıhaylo Drapatı, İhor Skıbük ve albaylar Pavlo Palisa ve Vadım Suharevskiynen laf etken soñra qabul etti. Yañı taqımdan Ukraina devlet yolbaşçısı bu senege cenkniñ tafsilâtlı planını, faal çalışa bilecek rotatsiya sisteminiñ qurulmasını, ştablarda sayılarnıñ tekrar baqılmasını ve Ukraina Silâlı Quvetlerine dail etilecek insansız ava araç quvetleri sisteminiñ komutanınıñ tayinlenmesini bekley. Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Ми повинні зробити саме цей рік вирішальним, вирішальним для досягнення українських цілей у війні. Prezident Zelenskıynıñ degenine köre, baş komutan Sırskiy mudafaa ve qarşı saldırı boyunca büyük tecribege saip. O, Kyiv mudafaa operatsiyasını keçirdi, bunıñ içün Ukraina Qaramanı unvanına lâyıq oldı. Bunen beraber, Harkivni qurtarma operatsiyasını muvafaqiyetli bir şekilde kerçekleştirdi. Нациками стали всі, навіть я. Nestor Şufriç, büyük ihtimal, Simeizdeki malınıñ qorçalanması içün Rosgvardiya birligine para töledi. Bu aqta Devlet taqiqat bürosınıñ sabıq millet vekiline qabaatlav davasında bildirile. Anda ögrengenlerine köre, Şufriç er ay Rosgvardiya temsilcilerine büyük miqdarda para yollay edi, böylece Qırımda işğalci birliklerge destek kösterdi. Taqiqatnıñ malümatlarına köre, arbiy birlik dört buçuq biñ kvadrat metrlik tedaviylev sanatoriyini Simeizniñ yalılarında qaravullaması kerek edi. Згодом фігуранти організували підписання договору із структурами Росгвардії на охорону об'єкта у Криму, за яким щомісяця переводило на рахунки окупантів сотні тисяч російських рублів. Крім того, підконтрольна Шуфричу компанія регулярно фінансувала бюджет РФ, сплачуючи податки та збори. Sabıq millet vekiliniñ qomşuları da fuqare degil. Şufriçniñ yarım biñ gektarlıq arazisiniñ yanında Putinniñ aqrabası Viktor Medvedçuknıñ büyük evi tura. Onıñ ömür arqadaşı Oksana Marçenko Şufriçniñ satın alğanı binalarnıñ saibidir. Bu aqta Devlet taqiqat bürosında bildirdiler. Keçken sene Qırımnıñ işğalci akimiyeti sözde milletleştirme cedvelini yayınladı. Anda Estate Holding Group şirketi qayd etilgen. Bu şirket Simeizde dört buçuq biñ kvadrat metrlik topraqqa, yaz evine ve daa bir qaç arazige saip. Er sene işğalcilerniñ cebine bu şirket 300 biñ ruble topraq vergisini töley edi. Onıñ qurucısı Avto Biznes Grup qayd etilgen, saibi ise Şufriçniñ babası İvan Şufriç. Vladi це потрібно, будь ласка. Bundan evel Radio Svoboda Shemı leyhasınıñ taqiqatçıları Şufriçniñ 2019 senesi rus qanunlarına köre bina qayd etkenini bildirgen ediler. Söz, ev Simeizniñ cenübiy tarafında arazi aqta kete, bu mal-mülkke Şufriç daa işğalden evel saip edi. Hatırlatamız ki, işğalcilerge maliy destek bermekten ğayrı, keçken sene sentâbr ayında yasaqlanğan OPZJ firqasınıñ millet vekilini devlet ihanetinde qabaatlaylar. O künden berli Şufriç apiste buluna. Ruslar Ukraina Ava deñiz quvetleri komutanını ekstremist ve terrorist olaraq ilân etti. Vitse-admiral ve Aqyar doğumlu Aleksey Nijpapanı Rosfinmonitoringniñ cedveline kirsettiler. Keçken sene aprel ayında Rusiye İç işleri nazirligi Ukraina komutanını halqara qıdıruvğa ilân etti. Meraqlısı şunda ki, Rusiyeniñ sözde ekstremistler cedveline Daa Ukraina istihbarat hızmetiniñ reisi Kirill Budanovnı da kirsettiler. Keçken sene ruslar onı eki defa ğıyabiy şekilde tuttı. Qayd etmeli ki, bu eki müim ukrain subayları işğal etilgen Qırım ve Qara deñizde rus gemilerine ücüm yapmaq içün quvetlerini birleştireler. Qırım müendislik pedagogik universitetiniñ keşfiyatlarını Ukrainağa qarşı cenkte qullanalar. Eñ azından bu aqta Qırımnıñ işğalci reisi Sergey Aksönov zapt etilgen aliy oquv yurtunıñ rektorı Çingiz Yakubovğa teşekkürler bildirgeninde bildirdi. Tam olaraq angi bir arbiy keşfiyatlar aqta söz ketkenini aytmadı. Yakubov Qırımnıñ işğalci parlament azası ola ve Ukraina prokuraturası tarafından rus arbiylerini maqtağanı içün taqip etile. Bunıñ içün oña sekiz yıl apis cezası berile bile. Çingiz Yakubov nesilli haindir. Onıñ babası Fevzi Yakubovnı işğalci akimiyet zapt etilgen Qırım müendislik-pedagogik universitetiniñ yolbaşçılığını yapması içün tayinledi. Yakubov yarımadanıñ işğalci reisi Sergey Aksönovnen yahşı munasebetlerini gizlemeyip, ruslar ve cinayetçi Putinge sadaqat yemini berdi.